Shwmae ydych chi? Dwi'n gobeithio ydych chi'n ansaf gan iach. Diolch yn fawr am eich ymuno mi yn y fideo hwn. Fan yma, yn mynd i datblygu app newydd. Mae gyda mi syniad o rhyw fath o app i wellai yr rhagelder o'r dysgwyr. Achos pan dwi'n yn siarad yn iaith, yn llawer o'r amseroedd, dwi'n yn canfod, fod dwi'n yn gwybod yr gair yn Gymraeg, mae angen i mi i wingo ar gyfer yr gair cywir. Felly mae'n angen i mi, dwi'n teimlo, i wellai y gyflymder o adalw y geiriau yn fy ngof. Felly dwi'n meddwl os gall rhywun adalw y geiriau yn ei gof yn gyflymach, mae'r hyn yn rhifo yn uniongyrchol fel welliant yn yr rhagelder o'i fedrusrwydd yn yr iaith. Felly, dwi'n mynd i datblygu app sydd yn bwriadol yn ymganu i alluogi hyn trwy'r rhyw fath o'r chwaraeaid. Felly, yn gyntaf dwi'n mynd i llarwystio'r cod tarddiad ar gyfer yr app arall sydd yn galw Game Story App. Achos dwi'n meddwl mae'r hyn yn cynnwys llawer o'r adnoddau defnyddiol ar gyfer y datblygiad o'r app i gyflymu yr adalwad o'r geiriau ar gyfer yr dysgwr. Felly, yn yr gweithred gefndrefn yma, Linux, dwi'n eisoes wedi creu yr plegell rhiant ar gyfer yr holl wefan ar gedfer.com. Felly, dan y plegell rhiant yma, mae eisoes gyda ni y Game Story App. Felly dwi'n mynd i creu y plegell newydd ar gyfer yr app newydd hwn. Dwi'n mynd i roi yr enw ar gyfer yr app newydd, rhywbeth fel, enghraifft, Gem gwellruglder, fel hyn. Ac nawr, dwi'n mynd i clicio ar y cysylltiad i llarwystio'r cod tarddiad ar gyfer y Game Story App, fel hyn. Ac wedyn i dewis i achub y ffeil. Nawr, imiwn yn yr plegell ar gyfer y llagwyddiadau, os dwi'n yn rhestru yr ffeiliau gyda'r oldodiad neu terfyniad pwynt ac wedyn zip. A dyma'r fe. Nawr, dwi'n yn gallu rhedeg y gorchymyn i gostadu fe trwy rhedeg y gorchymyn fel hyn, ac wedyn yr enw o'r ffeil fel hyn. A dyna fe. Nawr, os ys nawr yn rhedeg y gorchymyn i restru cymwysiad o'r plegell ar gyfer Game Story App 1.3 fel hyn. Dyna'r cymwysiad. Felly, rydyn gallu symud y plegell hon i mewn i'r plegell ar gyfer y Game gwellruglder fel hyn. Nawr, os ydyn yn symud i'r plegell ar gyfer yr Game gwellruglder, dyma'r plegell ar gyfer y cod tarddiad ar gyfer y Game Story App troedegaidd 1.3. Felly, ynglyn at yr app ar gyfer yr Game gwellruglder, dwi'n meddwl dwi'n gallu creu app sydd yn hollol yn yr iaith JavaScript a'r HTML heb yr angen rhaid i defnyddio PHP. Fy ngofal mwyaf yw berthnasol i'r adnodd o'r gerfa, sut i ystorio hyn imiwn yn y cof y poriwr neu gyfrifiadur, ac sut i gystrawen ni trwyddo fe heb unrhyw arafiad yn yr gwrthrydiad o'r app, yn enwedig union yn y poriwr, ond yn y dyddiau hyn,
Mae gyda ni y periannau gyda'r cof yn gyffredinol o am leiaf o 2 gigabyte yn arferol yn fwy nag hynny. Felly, dwi'n meddwl mae'r hyn nid cyfryw o'r gofal fel yn y blynyddoedd o blaen. Felly, dwi'n mynd i ymgeisio i gwneud hyn yn hollol yn y JavaScript a'r HTML a'r CSS, ac os angen rhaid i defnyddio PHP, sydd dwi'n yn amhau, does dim unrhyw rhaid iddo fe rydyn ni'n gallu defnyddio y PHP. Felly, i dechrau, rydyn ni'n gallu creu yr ysgybwrdd ar gyfer yr tudalen yr HTML, ac rydyn ni'n gallu ei alw ar un enw fel ar gyfer yr eddyl, sef gemgwellruglder. .html fel hyn. A dyma'r ysgybwrdd ar gyfer yr tudalen, ac rydyn ni'n gallu mewn osod rhyw neges i mewn yna fe fel hello byd yn y cyfamser. A felly os rydyn ni'n mor rhywio i'r boriwr, rydyn ni'n gallu mewnbynnu yr cyfeiriad ar gyfer y tudalen hon, sef cartref un blaenslais, gerfa blaenslais, gem gwellruglder, ac wedyn yr un peth unwaith eto, .html. A dyna ni. Felly, y syniad o'r chwaraeaid yw, mae angen yr chwaraewr i mewnbynnu am bob chwaraeaid 10 gair gwahanol, bob un yn dechrau gyda'r lythren gwahanol o'r egwyddor. Felly, ar gyfer hyn, rydyn ni'n gallu creu rhyw fath o dyluniad, ac yn y diwedd o'r chwaraeaid, mae'r amseriad yn ei arddangos ar y tudalen. Felly, ar gyfer hyn, fel arfer, dwi'n mynd i greu y rhestr o bethau i'w wneud ar brig o tudalen. A dyma fe, gyda'r adran gwahanol ar gyfer y rhestr o bethau i'w wneud, ac hefyd y rhestr o bethau sydd wedi ei cwblhawyd. A dyma'r gyntaf dodiad i mewn yn y rhestr, sef mae angen y dyluniad o 10 gair gwahanol oddi wrth yr defnyddiwr. Felly, ar gyfer y swyddogaeth hon, mae angen i defnyddio yr iaith JavaScript, ac dwi'n mynd i creu yr adran newydd ar gyfer y JavaScript ar y gwelod o'r adran yn y gorff, fel hyn, gyda'r tagiau ar gyfer y sgriptiau. Nawr, mae angen i creu yr gostodolyn neu yr ymwelyn sydd yn gostodol i gynnwys bob un o'r lythrennau, fel hyn. A dyma'r rhestr o lythrennau ar y llinell 15. Fel buwch chi'n wedi sylw, mae'r rhestr hwn dim yn cynnwys yr lythrennau sydd yn un lythrennog, heb yr lythrennau yn 2 lythrennog, fel enghraifft yr ech, neu edd, neu ell, ac ati. Y rheswm ar gyfer hyn yw pan rydyn yn gynnwys y lythren yn 2 lythrennog yn y rhestr fel hyn, ac yn gwahanreddu rhwng yr lythrennau yn gysacht. Yn rhai o'r hanfodfrancau ohonynt, fel enghraifft y lythren L, neu yr lythren R un lythrennog, does dim llawer o eriau sydd yn bodoli yn yr hanfodfrancau hyn, heb wedi ei dreglio. Felly, os ydyn eisiau i cadw y gydbwysedd o'r niferoedd o'r geiriau union yn bob un lythren, felly, dwi'n meddwl mae'n mwy cyfleus i defnyddio dim ond yr lythren sydd yn un lythrennog, i gynnwys y rhai sydd yn 2 lythrennog hefyd. Wedyn, ar gyfer y dolion, mae angen i ni i hollti bob un lythren gyda'r
arwythnod gwacle fel y gwahanwr fel hyn. Nawr mae angen i ni I dolenni trwy'r pob un o'r resau yn y doleniad neu yn y dylliad fel hyn. Ac wedyn, allwn ni'n gallu allbynnu pob un res union yn yr llofnodiad ar gyfer yr rhaglyfwrdd fel hyn. Felly nawr os rydyn yn ychyb y ffeil ac yn llandedebu'r dudalen trwy pwyso ar y botonau rheoli gyda F5 fel hyn, yn gyntaf mae angen I ni I agor yr amgylchiad ar gyfer y datblygwr union yn y poriwr trwy pwyso ar y botwm F12. A dyma'r lythrennau yn dechrau gyda'r lythren R ac yn diweddu gyda'r lythren Y ynglyn at yr neges gwall oddi wrth yr poriwr yn yr amgylchiad datblygiad, sef nid ydy'r amgodiad o'r dogfen HTML wedi ei daganwyd, felly union yn yr beniad o'r dudalen, union yn y tagiau ar gyfer y pen fel hyn. Rydyn ni'n gallu mewn ysod y tag ar gyfer y meta, sydd yn yr iaith Groeg yn cyferio at yr manylion. Rydyn ni'n gallu mewn ysod yr prodyledd ar gyfer yr dillad neu sypyn o'r arwythnodiau I fod yn UTF cysylltnod wyth fel hyn. Felly nawr, os rydyn yn ychyb y ffeil ac yn llandedebu'r dudalen, a fydd y neges yn diflannu? Ydy, mae'r neges wedi diflannu. Nawr, I derbyn y mewnbyniad oddi wrth y defnyddiwr yn pob un doleniad o'r doleniad, rydyn ni'n gallu arddangos yr cymell oddi wrth y poriwr fel hyn. A dyna ni ar y llinell 22, ac wedyn rydyn ni'n gallu allbynnu yr gar derbynwyd oddi wrth y defnyddiwr I mewn yn yr rhaglyfwrdd hefyd fel hyn. Felly nawr, os rydyn yn ychyb y ffeil ac yn llandedebru, atalog mewnbynwch ac a dechreuedig gyda'r lythrennau isod. Felly yn gyntaf mae angen I ni I mewn ysod y gar mewnbynwch yn yr cymell, ac hefyd mae angen I ni I mewn ysod y lythren yn y blwch. Fel hyn. Ar y llinell 22, nawr mae angen I mewn osod y gar mewnbynwch, ac wedyn, I mewn yn y ffwythiant ar gyfer y cymell, mae angen I ni I mewn osod yr amrywolyn sydd yn cynnwys y lythren gyfredol. Felly nawr, os rydyn yn ychyb ac yn llandedebru, nawr mae'n dweud atalog mewnbynwch y gar dechreuedig gyda'r lythren yn isod sydd yn dechrau gyda'r lythren A. Felly rydyn ni'n gallu mewn ysod rhyw gar fel awyren. A wedyn, ar gyfer y ail lythren, mae angen I ni I mewn ysod yr ail gar sy'n dechrau gyda'r lythren B, ac rydyn yn gallu mewn ysod y gar fel buwch, ac wedyn gar fel gamdeithas, ac wedyn gar fel dogfen, ac ati. Felly, hyd at hyn, dwi'n meddwl rydyn ni'n wedi profi mae'r gyntaf swyddogaeth, sef doleniad o 10 gar gwahanol oddi wrth y defnyddiwr yn gweithio. Nawr, y cam nesaf yw I adeiladu amrywaith o swyddogaethau union yno fe, yn gyntaf I wirio a fod bob un gar yn nilys, ac wedyn
i cadw pob un gar dwi'n dychmygu yn y lle odstofa yn y poriwr, fel na alddorddo a defnyddio'r un geriau yn yr chwaraediau canlynol. Felly, rydyn ni'n gallu ychwanegu y rhain i mewn yn y rhestr beth i'w wneud. Nawr mae gyda ni adnodiadau ar y llinell 5 ar 6 i wirio y mae pob un gar yn ddilys ac hefyd y mae pob un gar nid yn adroddiedig. Ynglŷn at y doddiad ar y llinell 5 sef i wirio y mae pob un gar yn ddilys, yn gyntaf mae angen i ni i wirio mae'r gar yn dechrau gyda'r llythren penodedig, ac hefyd mae angen y gar i bodoli i mewn yn yr gerfa, ac mae'r hyn yr gerfa oedd dim ond nawr wedi ei llathwythiad oddi wrth yr wefan yn yr eddyl Game Story App. Felly, ynglŷn at y cyntaf gwiriad, rydyn yn gallu atodi y rhywbeth fodd ar y terfyniad o'r ffythiant i gymell yr mewnblyniad neu'r mewnblyniad oddi wrth y defnyddiwr, sef rydyn yn gallu ychwanegu y ffythiant fan yma i transffurfio y chwill neu'r fath wyneb o'r lythren i fod yn fach lythren fel hyn. Wedyn, rydyn ni'n gallu cymharu y gyntaf lythren yn y mewnblyniad gyda'r lythren cyfredol yn y doleniad fel hyn. Wedyn, ar gyfer yr cymell, rydyn ni'n gallu mynd ysod hi i mewn yn rhyw fath o'r doleniad fel hyn, gyda'r alwr trafod. Trafod mae'r gwerth yn gwir, sef i doleni yn anfedrol. I wneud hyn, hyd at pan mae'r defnyddiwr yn mewnbynnu yr mewnbynniad sydd yn cyflawni yr erfyniadau ar gyfer yr mewnblyniad, sef yn gyntaf i fod yn dechrau gyda'r un lythren fel yr lythren gyfredol fel hyn ar y llinell 27, ac os ydy i torri allan o'r doleniad anfedrol fel hyn. Felly os ydych nawr yn equip y ffeil ac wedyn yn llawn y defnydd dalen, fan yma, nawr mae'n gofyn atolwg mewnbynwch y gar dechredig gyda'r lythren yn isod, sef y lythren A. Felly dwi'n yn gallu mewn ysod gar fel ar dangosfa. Nawr mae'n wedi derbyn y gar ar ddangosfa. Os ydych nawr yn mewnbynnu ar gyfer y lythren B, gar sydd ddim yn dechrau gyda'r B, beth sy'n digwydd, fel cawn ni'n gweld. Os ydych yn mewn ysod y gar patrwm fan yma, mae'n dal yn dweud atolwg mewnbynwch y gar dechredig gyda'r llythren yn isod. Felly nawr, os dwi'n yn mewnbynnu y gar enghraifft bwthyn, nawr rydyn ni'n symud ymlaen i'r lythren ec. Felly mae'r hyn yn gweithio. Nawr, y cam nesaf yw i symud ymlaen i'r gwiriad, sef i gwirio a fod y gar yn bodoli yn y gerfa. I dechrau, dwi'n meddwl rydyn ni'n gallu defnyddio rhyw fath o'r rhestr o erydd sydd yn ffwlbri neu lol, ac wedyn, pan ydyn ni'n wedi profi mae'r ymwysiad neu yr cod taliad yn gweithio heb trafferth, rydyn ni'n gallu
defnyddio'r y geiriau neu y rhestr o geiriau yn go iawn. Felly ar gyfer hyn yn gyntaf, ar y llinell 28, dwi'n mynd i creu yr anwolyn o'r ffordd bwliaidd fel hyn, ac yn gyntaf dwi'n mynd i rhoddi y gwerth iddo fe i fod yn 1 fel hyn, sef yn wir. Felly os ydy'r gwiriadau yn gwir, i dechrau, mae'r hyn yn gwir. Felly os nac ydy'r gyntaf amod yn cael ei gyflawnwyd, rydyn mynd i newid yr gwerth i mewn yn yr amwolyn hyn, bwliaeth i fod yn wir fel hyn. Ac wedyn, yn y diwedd o'r doleniad, rydyn ni'n gallu prawfholi ar gyfer y gwerth i mewn yn yr anwolyn bwliaidd hwn fel hyn, LB iawn, os ydy hyn yn gwir, rydyn ni'n gallu torri allan o'r doleniad fel hyn. Felly, ar gyfer yr wiriad sef, i prawfholi ai ydy y gar wedi yn bodoli yn y gerfa, rydyn ni'n gallu prawfholi yr allbyniad neu gwerth dychwelwyd oddi wrth rhyw fwthiant fel hyn. Nawr, ar y llinell 30, mae'r amresymeg yn dweud, os nac ydy yr gwerth dychwelyd oddi wrth yr fwthiant gar yn gerfa yn wir, felly, i newid yr gwerth yn yr anwolyn LB iawn i fod yn diddym neu yn anwyr. Nawr, y cam nesaf yw i greu y ffwthiant hyn gyda'r enw gar yn gerfa, ac rydyn ni'n gallu gwneud hyn i mewn yn yr adran ar gyfer yr sgript yn y iaith JavaScript fel hyn. Fan yma ar y ochr chwith, dyma'r ffwthiant gar yn gerfa, sydd ar y foment yn wag. Ac hefyd ar y ochr dde, mae gyda ni y cymwysiad o'r pregell Game Story App, sydd yn gynnwys y cod ddadiad ac hefyd yr adnoddau ar gyfer yr app hwn. Felly nawr, os rydyn yn gael y cipolwg i mewn yn yr cod ec-a-data.php fel hyn, a dyma'r ffurfiadaeth o'r data sydd yn cael ei defnyddiwyd yn yr app Game Story App. Felly rydyn ni'n gallu alsgrifio yr un ffurfiadaeth ar gyfer y data ar gyfer yr app newydd fan yma, sef y gemgwellruglder fel hyn. Dim ond hyd at enghraifft y cyntaf 20, ac rydyn yn gallu ei lido i mewn yn y ffwthiant fan yma. A dyma'r cod ar gyfer y dulliad lythrennol yn yr iaith PHP, ond nid ydym ni yn defnyddio PHP fan yma, ond yn hytrach JavaScript, felly mae'n eithriadol yn hawdd i drosffurfio yr dulliad yma yn y PHP i JavaScript fel hyn. Trwy'n gyntaf, yn mewnbynnu, neu mewn osod, datganiad o'r gwrthodolyn i mewn yn iaith JavaScript fel hyn, ac rydyn yn gallu galw yr anwolyn neu gwrthodolyn hyn yn ec-a-data fel hyn. Ac ar gyfer dechreuad o'r dulliad lythrennol yn JavaScript, mae'n ein dechrau gyda'r petrial agor cymfach fel hyn, ac mae'n ein terfynu gyda'r petrial cymfach cae fel hyn. Felly, ar gyfer geiriau ar ôl y lythren A,
yn y rhestr, rydyn ni'n gallu ychwanegu nhw yn waith law fel hyn. Felly mae angenrheidiol i dilyn yr un ffurfdaeth fel o'r blaen. Felly mae angen i cadw tri tanlinell fel yr arwythnod gwahanol fel hyn. Ac ati. Felly dwi'n meddwl mae'r llythrennau hyd at y llythren F yn digon ar gyfer nawr. Nawr, os ydyn yn llawn datblygu y dudalen, mae'n dweud i mewnbynnu y gad dechreuedig gyda'r llythren yn isod. Felly os ydyn yn mewnbynnu rhywbeth ffobri fel RXX, mae'r cymell yn addangos. Felly os ydyn yn mewnbynnu rhywbeth fel absolven fel hyn, nawr ydyn yn dal yn yr cymell ar gyfer y llythren A, achos nid ydy'r ffwythiant fan yma ar y ochr chwith, sef yr ffwythiant gyda'r enw gar yn gerfa yn dychwelyd unrhyw gwerth ar y foment. Felly, i mewn yn y llinell 30, mae angen i ni i rhoddi i mewn yn yr ffwythiant fel parametr yr gar mewnbynnud gyda'r defnyddio, sef yn yr amwywolyn neu gostodolyn ec gar. Ac mae angen i ni i derbyn hyn yn y datganiad o'r ffwythiant gar yn gerfa ar llinell 37 fel hyn. Ac wedyn, yn y ffwythiant fan yma, mae angen i ni i dolennu trwy'r holl dulliad fel hyn. Ac wedyn mae angen i ni i hollti bob un llinell yn y doleniad ar yr tryfflig arwythnod tryfflig tanlinell, ac wedyn i cymharu y cyntaf rhanbarth os ydy yr un fel y gar prodiad i mewn yn yr ffwythiant hwn fel hyn. Felly nawr, beth sy'n digwydd fan yma yw ar llinell 82 ydyn yn creu yr anwywolyn sydd yn bwliaidd gyda'r enw LB iawn, ac mae'n ei ambenodyd ar y dechreuad i fod yn anwyr, ac wedyn i mewn yn y doleniad ydyn yn hollti y llinell yn y dulliad ar yr arwythnod y tryfflig tanlinell, ac drwy hyn yn allbynnu yr dulliad allbynedig i mewn yn yr gostodolyn ec a TMP1, a wedyn ydyn yn cymharu y gyntaf golofyn fan yma gyda'r parametr, ac os ydyn nhw yn cyd-gyfelybu neu yn cyd-gymaru, felly mae'r anwywolyn LB iawn yn cael ei ambenodwyd i un neu gwir, ac mae'r anwywolyn hwn yn cael ei dychwelyd oddi wrth y ffwythiant. Felly os ydyn nawr yn ychyp y ffeil, ac wedyn yn llandydeblu y dudalen, ac na os ydyn yn mewnbynnu y gar fel enghraifft a bwth ar gyfer y llythryn A, ac nawr mae'r hyn yn derbyn yr gar mewnbynwyd. Felly nawr mae'n angen i ni i mewnbynnu y gar standechrau gyda'r llythryn B. Felly os ydyn yn mewnbynnu rhywbeth fel abwydo, felly mae'n dal yn cymell ar gyfer yr un lythren sef B. Felly os ydyn yn mewnbynnu y gar barcud, felly nawr ydyn yn symud ymlaen i'r lythren nesaf, achos mae'r barcud yn bodoli yn y gerfa ar llinell 75. Felly nawr os ydyn yn mewnbynnu y gair gefnogaeth fel hyn, felly ydyn yn symud ymlaen i'r
litr nesaf, sef D, ac mae'n yn disgwyl am gar dogfen, ond os ydyn ni'n yn mewnbynnu rhywbeth arall fel rhywbeth ffwlbri, felly ydyn ni'n yn cael ein dychwelyd i mewn yn ôl i'r un cymell ar gyfer y lythren D, ac wedyn os ydyn ni'n mewnbynnu dogfen, unwaith eto ydyn ni'n yn symud ymlaen i'r lythren nesaf. Felly dwi'n meddwl mae'r hyn yn profi, mae'r ffwythiant yn gweithio. Felly, dwi'n meddwl y cam nesaf yw i defnyddio y data go iawn. Ar gyfer hyn, ar y ochr dde, mae gyda ni yr cymell llinell i mewn yn y pregell ar gyfer yr eddyl Game Story App. Felly, os yn gallu alsgrifio yr ffail gyda'r gerfa, sef data.php i mewn yn yr pregell yn uwchben, ac ydyn yn newid yr enw o'r ffail i rhywbeth fel, enghraifft, data.js, ac wedyn ydyn yn gallu symud i'r pregell yn uchod, ac ydyn yn gallu golygu y ffail fan yma, data.js, ac yn yr un fodd fel o blaen, ydyn yn gallu transferfio yr ffurfidaeth yma yn yr PHP i mewn i'r iaith JavaScript trwy yn gyntaf, ydyn yn gallu defnyddio'r alwedd ar gwastadolyn i gwneud hyn. Dillad sydd yn gwastadol, ac wedyn ydyn yn gallu gyfnewid y creuad o'r dilliad yn yr iaith y PHP gyda'r un yn cyfatal yn yr iaith JavaScript, sef yr agor petrial cronfach, ac wedyn ydyn ni'n gallu terfynu gyda'r cae petrial cronfach, fel hyn. A dyna ni, nawr ydyn ni'n gallu ac y ffail, ac nawr i mewn ar ochr chrydd yn y ffail, sef yr HTML, ar gyfer yr app hwn, ydyn ni'n gallu yn yr adran yr peniad i mewn cymwysio yr ffail yna i mewn yn yr tudalen HTML fan yma. Nawr, i mewn yn y ffwythiant, rydyn yn gallu dileu yr dilliad lythrennol fan yma, sef yr data, ac rydyn yn gallu gyfnewid yr enw, yr data, gyda'r data fel hyn. Nawr, os ydyn yn ychydig y ffail ac yn Llandudebrydd tudalen fan yma, nawr mae'n dweud atolwg mewn bynnwch y gad dechreuedig gyda'r lythren yn isod, sef A, felly os ydyn yn mewnbynnu a bwydo, mae'n hynny'n derbyn. Beth am ar gyfer y lythren B, rhywbeth fel bwthyn. Mae'n gweithio hefyd. Ar gyfer y lythren beth am rhywbeth fel gefnogi. Mae'n hyn yn derbynadol hefyd. Ar gyfer y lythren D, beth am rhywbeth fel defnyddiad neu defnyddio. Mae'r hyn yn derbynadwy hefyd. Nac ydy'r gad defnyddiad yn derbynadwy. Felly, os ydyn ni'n yn golygu yr ffail data ac yn edrych ar gyfnod ar gyfer yr geiriau sydd yn debyg i defnyddio, ydyn yn gallu defnyddio geiriau fel defnydd,
defnyddgar ac hefyd defnyddiadau ac hefyd defnyddio ac hefyd defnyddiol ond nid defnyddiad. Felly yn ôl i'r poriwr ac rydyn yn gallu mewnbynnu rhywbeth fel defnyddiol ac mae'r hyn yn derbynadwy ac wedyn ymlaen i'r lythren E os ydyn yn mewnbynnu rhywbeth fel erfyn mae'n hyn yn derbynadwy ar gyfer y lythren F. Beth am rhywbeth fel ffon? Mae'r hyn yn derbynadwy hefyd. Ac yn y blaen ati. Dwi'n meddwl mae'r hyn yn profi yn digonol mae'r ffwythiant neu'r twyddogaeth ar gyfer y gwiriad ar gyfer y gar sydd yn bodoli yn y gerfa yn gweithio yn digon dda. Ac hefyd, yn bellach, dwi ddim yn teimlo unrhyw arafiad yn y lleiaf fod yr maint o'r dillad ar gyfer y gerfa yn cyrraedd hyd at dros 28,000 o eriau. Felly, yn ôl ar yr rhestr o bethau wneud, ynglyn â'r llinellau 4 i 6, dwi'n meddwl rydyn ni'n gallu troi hyn i'r cyflwr cwblhawyd, felly rydyn ni'n gallu gyfnewid neu alysod yr arwythnod stwnsh gyda'r dyddiad heddiw, sef 22 dim 727 fel hyn. Ac yna symud nhw i mewn i'r adran ar gyfer y cwblhawyd. Felly, ynglyn at y syniad yw wedi enghraifft mewnbynnu rhyw gar fel defnyddio, rydyn eisiau i ysgoi yn defnyddio yr un gredyn o'r gar, sef defnydd, felly rydyn eisiau i ysgoi al defnyddio yr gerau gyda'r bon neu gredyn fel defnyddiol, defnyddadwy, defnyddiad, defnyddadau hefyd, pan rydyn ni wedi mewnbynnu y gar defnyddio. Felly, i sicrhau hyn, enghraifft gyda'r gair defnyddio, mae gyda fe yr na lythren. Felly, os rydyn yn dweud, rydyn yn gallu proffoli ar gyfer yr awl digwyddiad o'r gyntaf 2/3 o'r gair, sef lythrennau D, E, F, N, E, D, D. Os ydy'r defnyddio'r unwaith eto yn mewnbynnu unrhyw gar sydd yn dechrau gyda'r dechreuad hwn i gwahardd yr mewnbyniad, ond ar ôl cyfnod o amser, fe all y defnyddiwr yn aldefnyddio y gar defnyddio neu unrhyw gar sydd yn dechrau gyda'r gyntaf 2/3 rhanbarth unwaith eto, enghraifft ar ôl yr tanfed mewnbyniad o eriau, dim ond i ysgoi y defnyddiwr yn mewnbynnu yr un geriau tro ar ôl tro ar ôl tro. Felly, ar gyfer hyn, rydyn yn gallu defnyddio y storfa lleol yn y poriwr i cadw y rhestr o'r geriau neu'r dechreuadau o geriau defnyddwyr o'r blaen. Felly, pan rydyn yn rhwytho y dudalen am y gyntaf tro, rydyn yn gallu proffoli ar gyfer y bodoliaeth o'r gwerth yn yr ystoffa lleol hon fel hyn. Felly, fan yma ar llinell 22, rydyn yn cerchu yr gwerth oddi wrth y stoffa lleol ar gyfer yr gwerth gyda'r enw ECR tanillell defnyddiwyd, ac mae'r lythrennau ECR yn cynrychioli yr enw o'r app, sef gemgwellruglder, ac rydyn yn effro yr cymwysiad o'r amwylyn hyn ar y dudalen.
Felly os ydych nawr yn Llanderfyd dudalen fel hyn, a dyma'r allbyniad, mae'n nŵl, felly rydyn ni'n gallu dweud ar y llinell 23 os ydy'r amrywolyn yn cyftalu i'r gwerth neu llinell nŵl oherwydd rydyn ni'n wedi transferfio yr allbyniad oddi wrth yr llawysgrifau i'r fath llinell. Felly, rydyn ni'n gallu rhoddi y gwerth i mewn i'r amrywolyn o'r gwagle fel hyn. Nawr, os rydyn ni'n Llanderfyd, mae'r hyn yn digwydd sydd yn iawn. Hefyd mae angen i ni i ychwanegu ffwythiant ychwanegol i brawfholi ar gyfer yr adroddiad digwydd o'r cyntaf rhanbarth o'r gar mewnbynwyd. Felly ar gyfer hyn, ar y llinell 36 rydyn ni'n gallu alysgrifio y llinell ac wedyn rydyn ni'n gallu newid yr enw o'r ffwythiant i'r un yn newid fel hyn. Nawr, mae'n dweud os ydy'r gar sydd yn yr amrywolyn neu gwastadolyn ec gar yn adroddiedig, felly i ysodi y gwerth yn yr amrywolyn bwliaidd LB iawn i fod yn dydym, sef i fod yn anghywir. Nawr, rydyn ni'n gallu creu y ffwythiant newydd fel hyn. Ac yn ei enwi fel adroddiedig sydd yn derbyn yr un parametr, sef y gair mewnbynwyd gyda'r defnyddiwr. Ac dwi'n meddwl i mewn yn y ffwythiant yma, rydyn ni'n gallu prawfholi ar gyfer a ydy yr gar neu y gyntaf rhanbarth o'r gar yn bodoli yn yr amrywolyn L defnyddiwyd, os ydy i dachwelyd y gwerth o wir, sef mae'n yn adroddiedig, os nac ydy i dachwelyd y gwerth o'r anghywir neu anghywir, sef nid yw hyn yn adroddiedig, ac hefyd cyn hynny i atodi y gyntaf rhanbarth o'r gair union yn yr amrywolyn L defnyddiwyd, ac yn olaf i ddiweddaru y gwerth union yn yr ystodfa lleol gyda'r cymwysiad diweddaraf o'r amrywolyn L defnyddiwyd fel hyn. Felly, nawr fan yma, i mewn yn y ffwythiant adroddiedig, ac yn daf ar y llinell 45 rydyn yn datganu y gwastadolyn ec a defnyddiwyd sydd yn cynnwys yr allbyniad o'r llinell neu cymwysiad, sef yr L defnyddiwyd, sef yr rhestr o'r eriau oddi wrth yr ystodfa lleol, holltwyd gyda'r arwthnod gwagle fel yr gwahanwr, ac wedyn ar y llinell nesaf mae gyda ni yr amrywolyn L defnyddiwyd neu LB defnyddiwyd sydd yn cynnwys yr gwerth bwliaidd, ac i dechrau mae'n cychwynneuddwyd gyda'r gwerth anghywir neu dydym, ac felly wedyn rydyn yn dolenni trwy'r adilliad o'r geiriau defnyddiwyd yn adilliad ec a defnyddiwyd, ac fan yma rydyn yn prawfholi ai ydy'r gair yn cydgyffelybu gyda'r dechreuad o'r gair mewnbynwyd gyda'r defnyddiwr, os ydy ac nid ydy'r rhes cyfredol yn adilliad yn wag, wedyn i ambenodi yr gwerth bwliaid LB defnyddiwyd i fod yn wir, ac hefyd i torri allan o'r dyluniad. Wedyn, ar ôl y dyluniad, os nid ydy'r gwerth bwliaidd LB defnyddiwyd
yn wir, sef os nid ydy'r gar neu blaen rhanbarth o'r gar defnyddiwr o'r blaen. I cynhyrchu blaen rhanbarth o'r gar mewn bynwyd gyda'r defnyddiwr trwy defnyddio'r clybedfodd is-llinell o'r gwrthrych llinell yn JavaScript i cynnwys y lythrennau oddi wrth llewlad ar dechreuad, sef llewlad ddim, hyd at llewlad ar dwy trydydd o'r hyd o'r gair, ac wedyn i cydododi cynhyrchiad hwn i mewn ar tyfyniad o'r amniwolyn L defnyddiwyd. Os nid ydy'r amniwolyn L defnyddiwyd yn wag, wedyn i blaen dodi arthnod gwaglau tu blaen o'r tynlell hon, ac wedyn i allsbennu y cymwysiad o'r L defnyddiwyd gyfredol ar rhwylfwrdd. Felly nawr, os ydyn yn allu ffail ac yn lladau at y dalen beth yn digwydd, nawr ar gyfer y gyntaf lythren rydyn ni'n gallu mewnbynnu rhywbeth fel abwydo, ac wedyn ar gyfer a lythren rydyn ni'n gallu mewnbynnu rhywbeth fel barcud. Felly fan yma, dyma'r gymwysiad cyfredol o'r amniwolyn L defnyddiwyd. Felly, yn yr un fodd, dwi'n mynd i parhau gyda'r mewnbyniad o geriau. Ar gyfer hyn, dwi'n mynd i atal fideo am ysbaid ac dwi'n mynd i dachwelyd ar y diwedd o'r llofruddiad hwn. Felly, nawr, dwi'n wedi cyrraedd hyd at lythren W, ac dwi'n mynd i mewnbynnu gar fel wyneb. Ac dyma'r olaf lythren, sef Y, ac dwi'n mynd i mewnbynnu gar fel ystafell. A dyna ni. Ac dwi'n mynd i pwyso ar y botwm iawn. Felly nawr, os ydyn yn morchwylio i'r tab ar gyfer y storfa, fan yma, a dyma'r cymwysiad o'r doddiad ar defnyddiwyd i mewn yn yr ystoffa lleol. Ac nawr, os ydyn yn llandatablu y dudalen, trwy pwyso ar y botwm rhywle gyda F5, ac wedyn nawr ar gyfer yr gyntaf gar, y gyntaf lythren, os ydyn yn mewnbynnu rhywbeth fel abwyd, ac wedyn pwyso ar y botwm iawn, mae'r app yn derbyn gar abwyd yn atrach na'r gwarchordd oherwydd os ydyn yn edrych ar y ffwythiant a'r adroddiedig, does dim unrhyw gwerthydd yn cael ei dachwelwyd oddi wrth yr ffwythiant. Felly ar gyfer yr gwerth dachwelwyd, mae angen i ni i dachwelyd y gwerth LB defnyddiwyd. Os ydy'r LB defnyddiwyd yn wir, felly mae'r ffwythiant a'r adroddiedig yn dachwelyd yn wir hefyd, fel hyn. Nawr, os ydyn yn llandatablu y dudalen unwaith eto, ac wedyn, os ydyn yn mewnbynnu y gar abwyd, fel hyn, ac nawr mae'n dachwelyd yr un cymell fel o blaen ar gyfer yr un llinell, ar gyfer yr un lythren, sef A, felly mae angen i ni i mewnbynnu gar arall nag un sydd yn dechrau gyda'r gar abwyd, enghraifft fel y gar awyren. Felly, fan yma, dwi'n meddwl mae'n achlydig neu amrywaith o bethau i nodi lawr, anglyn at yr strategaeth i gwirio y mae pob un gar, nid yn aladrodedig. Yn gyntaf, os ydy'r blaen rhanbarth o'r gair yn llai nag enghraifft
5 lythren, rydyn ni'n gallu mynd osod o'r holl air I mewn yn yr anwelion defnyddiwyd yn y tras nag dim ond y gyntaf rhanbarth, achos fe bydda hyn yn gwneud y gyntaf rhanbarth yn rhy fyr, ac wedyn fe bydda hyn yn gwarhardd gormod o'r geri eraill. Felly dwi'n mynd I ychwanegu hyn I mewn yn yr rhestru o bethau I wneud fel hyn, sef os llai nag 5 lythren I osod holl air I mewn defnyddiwyd, ac wedyn yn al os nad ydy'r gair yn y gerfa, does dim angen rhaid I raf holi ar gyfer yr adroddigrwydd o'r gair. Felly, hyd at fan hyn, dwi'n meddwl mae'r fideo hwn yn digon hir. Felly, dwi'n mynd I barhau yn y fideo nesaf. Diolch yn fawr am eich gwylio am y fideo hwn. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn ei darllen yn defnyddiol. Tan y tro nesaf, cadw saff ac yn iach, a hwyl.